Baby kedo arpu gabe atuman hista kado etuman ta neli churolo kado ningkring hot pot kang ting lo te in ting dapik ason deki kang samben tenopol la elitum lam ta ningje o nodak po elitum aphan eson abang punangji elitum Kachetong ke hemprik long letik nitum sang se tu gadi lasi hemprik long letik nitum sang se la pen ke sik sidul pangtang long letik nitum sang se pula la pot si ilitum election hai hetik ke nitum sang se boleh tung di puali election hai hetik ke nitum sang se boleh tung puali election hai tame nitum bangke sangsi hala sik sidul ka pangtang akam lapen hemprek long letik ke laba halai ni ngache binai ajha tum pulo ni lapuana ningkan election jong si hai un ede ni dun thekthelo wa tum du hala tum tamane hala tum bangke election ke hai ya phansi ke claim chot nang nak lah election ke hai lo te la ke ha claim a link claim po ake melo ne aka hen lo ne la son nang nak lah itu mbangai la puali election hai to death seta hal ake me si claim na la ake me claim un etik ke tene sang si po bang si punang lalo number 1 number 2 elitum non ke da women atum si ke claim por la si women atum phan ku puson si ke en ma ka utilize ma ka bewahar ma non BJP atum lapin Congress tum tawi la musori keron tang ho biwo phak keron tang ho lai hoi hemso keron tang ho lai hoi ke laga Congress penda claim bom lo la po ejat la tum bange la tum ge la ingraji pen pudam lo te two faces of the same coin ala paisa lo ihianatu ke kopiana anoksa doji ihianatu akaprega anatu banga akaprega noksa doji seta paisa bang la isi bet la son tha la si BJP tame Congress tame ejat bet la hala pinik plan dak lo la non kupuson si itum inglong arak ato abhan Khilonjia Ohomia ato abhan lapen adivasi ato abhan kiduk ato abhan kupuson si la BJP atom kedong khibra kapi virji pukamatha hala nang litum non heta hala sa kitab long do RSS tuma instruction hala number 2 law masih do OBC lapen schedule caste schedule tribe bang punam dede sita Ambedkar rights pesi pun Ambedkar rights pula te laga schedule tribe tu mantal schedule tribe OBC lapen ke adivasi lapen ke hala schedule caste la tu empat antal la Ambedkar rights pula Ambedkar ke backward class atau empat angsi ke claim pia po jo just submit ke masih ada Ambedkar rights pula nadak nang litum porila te tek long po Ambedkar rights pula te lagi ilitum tadak tidul ilitum pantan nang dong tip nang jipusi BJP tum non lasi claim bom lo ku poson si nang dong tip ma lata BJP tum nang dong tip ta nang ilitum abang putin da la support study nang ji itum ke dong trip ke la poson ho election ke BJP tum si chepe hai ko lapen alang litum aphan risi mason si halas central ke do atum Guwahati ke do atum Dispur ke do atum lapen ha Delhi ke do atum Amit Shah atum Narendra Modi atum lapen elitoma Himanto Biswa Sharma atum
alang litum kupuson si ilitum hanang dong tip nang jimake ilitum amun nitum mansi nang bewahar tu ilitum amun nitum hanang bewahar ke ilitum jong hiseta kadung weta ilitum kisum ke dogedi ilitum government hello itum rat atum han ke lang nang jipulang hala political science along por hele te thek long por ko pia pa si government ke doma ane government atum si itu mana la nanggerai nang ji ama si ilitum government along dam nang ko hala tum long si ajak kong do ya la si non ilitum han nang dong tip ke just make arlo so tum han si ka bewahar di arlo so tum han si ka bewahar atema along litum hello hem ke lang atu sang doma han doma kopi magabe lai hui ke arlo so tum si just make lang la pot si arlo so tum han si ke ot kapici alang itu ration card alang di ration card BJP along dun de ration card nang pipi orunodoi nang ta BJP along dun de nang pipi dwelling house hemsota or lapen ke mop hakiron hut hala self help group ato apan pupo biwo hakiron lapen ke musuri keron kombol keron lapen lahi hui hello kombol le phak aso keron lahi hui anta yong si BJP long nang dun dete nang pipi la hello ke pu aron ke ave anda son ke aron along ke son ke tok te pin la si hala aron pen ating pen ke itum ke sedan nang ita la ta dolang muthe la ke sedan ni pulo tang te ilitum